عزیز من چین اگر دوست چیم اگر دوست راه مولانی ستلاق اگر و دنیا چیم اگر دو سراه مولانی عزیز من سه طلاق ادار بو دنیا چیم اون کعبه تاج تواف لسن سالار آخر کمنده انسانی چیم اگر دود شد راه مولانی سه طلاق اگر بو دنیایی چیم اون شب تک طواف لسم سالار آخر کمندم انسانی عشق دنیا دیم عامل ابلیس چون بو ظاهر ددر او پنهانیم هی درور نسیه و دلر بشره هی آلور نبد دین و ایمان بلد درقاه قاه اون دوت یشنده قز بزنیم قاه اون دوت یشنده حسرتی تیر دور جوانانی گاه افریت صورتند جنر قوم ابدن چخارد مهمانی birine saktman verir vade birine mülkü bağı bostanı beş günün deraya çekin birine verdi ta etti kan içen zanı müthiş kuzarı diler kuşkan yok bunu okuyak cin okuyasın yani elin ağabey oku başlıyor ney ney گرفت اون 30 میلی سیده اوکی اصلا بلی گنجاش مشروح در اوکیم در شکرش کنی دشتونم در ریاستیم بیرینم وردی تا ادگانی چند جانی چکی جودالمم در سنم فقط دیز اوست دیرش اصلا بناری بخواهش ایدن بین او سوزلردن دور کرد باش بی تفاوت آلما نه ندی چستی جدا من برسن آقبت شن رشوم نادانی نه ندی وردی چستی لن امامسنی آلدی تیلی قتل فرمانی چکمه گلی ایاغ تازانو وحده لا اله الا الله
30 yıl taat oraya zedem. Aziz men eyleşilmez nedir gaza vedden. 60 yıl ömrünün pesendazin utuzup müfti-i şeriatta sün riyasız riyasetün ne kari sün riyasız riyasetün ne kari tad serdi riya riyasette ilerli var lan çıkadı dur abani geydi zire çıkadı dur abani geydi zire kestı gurbet ödüb cinayet gönül o ki tesbihle keserdi başın bağladı tiri vakti fırsat gönül ak muhasın kulahı fuladın صورت زاهدانه حیبت دن سجددن اولمش آنی بردستن کم باقی گرد اولودی حیرت دن پیش نماز اولدرور نماز اهلین جای تکبیر وار بو مهنت دن bir nefer yok dişim ramanı yola o kadar bir hayat cemaatte fakat ön heymesinde duşa gelir kişiniz devlet bir orada zinda cuşa gelir kişili geyreti bir uğradı neynedi kaçtı aller başında olmanı Zeynep ol kahramani farzana Zeynep ol kahramani farzana çıktı talüste baktı meydana ne cürek ufemaçı bu ay aşıklar gördün ta şimri menber üstünde sesledi düş aşağı divana aşağı başın düşse alır
başın düz üstə alın. Ya. Al saçın gözlərində şu qana. Niye? Açsa ta son nefeste gözlerini. Yani ahir nefeste son. Açsa ta son nefeste gözlerini. Baka bu bir nevage nadana. Zeynep'e beşer damıza gelin. Artışımın kadirdi fermanı. Bala gözler elinde kalırsa. Hani deyden bir salih merdana. Elinde kareli çayış Hamı Zeynep Salih Merdan Nuhi tüfanı müntezirdi mene El atam ki suya perişanen Ağlasam yer göğ ağlar etse zalim Gergi kullan cehani tüfanen Yuvan kul kudani heyfi düşür Vahdehu la ilahe illahu Şimra bu sözler oldu bəs fikiran Xancara geydilən verdi təkan Dilmədi sada dosta bağışlasınlar Dilmədi heç bu Zeynəb əllər bir Bilmedi heç bu Zeynep eller bir Ya ki halbune şahı Teşna davan ha Gördü bir ses uzandı mektemden Kancar şimdi boşla Zeynep Zeynep can Seçebilmez bacıyla kardeşini O göz işi tutup diye gecile kan Koydu Zeynep özeller başına Oldu az zilfi kan ile nelvaya Ha, ha, ha.
gördü Zahra sesi dubara gelir. Ki deyir merhaba cehi can can. Yaralı bala get heyelere bala. Etme düşmen yanında al sağan, bağlaram ben Hüseyin'in gözünü. Bir dakika bakalım. Bağlaram ben Hüseyin'in gözünü suratıyla. Sen ol kıyama revan, ot içinde yanan da bimari. Çare gör gözler sana. Aziz bala, aziz bala. Can senin can, okurda kızların uyur. Kulak asın, şiirin tezzetini be. Okumazdın valla. Dedim teş kuzarı söyleyeyim, ben bilmiyem ne demiş diye. Bunda gerek yana götüresen gemi, ben baş çöresenim. Okuyanlara ben deyler okuyayım. Can senin can okurda kızlarımın. Bala derdim en dana gül özüm derman balam. Zeynep'in saati, o saatidi, adı garip, özü kıyametidi. Afitabisi da başında görüp, dedi bu mahşerin alametidi. Oldu dilden rıza, kaza gederem, nece gör ahli istikametidi. Şiir tek, kesti heymenin kapısın. Bas ki deryayı sehm o çoğletidin. Fatime kuya durup kapıda düşman 300 nefer cemaatidi. Kemsiler geldi kol kanatsın diye. Sün humayı bulandim ben. Sare ismetidi. Her anı birbiriyle bildirdin. Nazar rahmetu mahabbetidi.
هر از قدرتی زباستی چلن قلمی دیگران و طاقتی دیگ عزیزارم بیر سستر بیر سستر چین مجرم جتی اپرم مهدن شقاوتی دیگ بیر سستر بیدی قلاب مبا قدارت ویا جنایتی بیلمیان شقاوتنی نه بلور قارتن دیامتنی نه عرب هیچر بکن محسد دیر گرخار گرنده هیبتنی نه عرب الله حکمتن قسمت گرسن گیز وقت صورتنی dizleri tövbe, kolları sırmak. Ne yüzün görende, ne yüzün görme ve kerametini. Ömrüde görmeyip bir Selmani. Abadan anlamur taharetini. Ömrüde görmeyip Selmani. Abadan anlamur taharetini. Ne ara buldurum şahır gözden. Heybeti görse dur şakavetini. Kemeri bağlı lifi kurmadan. Berçidi göz başında sergetini. Otarıp dur deveyle bozgana görmeyip ahli şehrin adetini ha cem edip dur 30 bin İbn-i Ziyad bana bak bu numune Arap cemaatini Fatıma kızların dular soyacak. Zeynep'in musibeti Görkenim kim kimiyle rüyaru Vahdehu la ilahe illahu Kelimeler şöyle de semender taç Bürünür şöyle bağlı serser taç Kelimeler doğru hem ve sette veli Vardı bir keyme erşi dağlar taş. Ne zekilmen ki tarı tuğdi onun. Zülfü hura harire ahmer taş. Ne zekilme tenadi tabide. Tarı gevşuyu paçe hacer taş. Taç ne hazır. Ki Meryem o sara. بلکه هوای زارو مستر کستریم ساسلارن ورب لاجیری باش باشا طول گرد اکبر تک شیلیم چون منیم در روحیم او جن کربلا دید آنم زر تک سچندیم چون را هیدیدر او تناب الله اکبر Onu yandırma cismi kafer kaç mene ver. Ta misale egdi kohar
چون دوزن بو تنابه گوهر تک سبزل مغزیم افشار گرین آخم نزمی و شعر جوهر تک یدی بیزای کارولا زادو وحده لا اله الا هو او تنابه دوزن جزر سوزلر اولر اکشنده مثل اگه گوهر میکردم من اله یون توگ گردن تاریخ جره تا خبرگان اهل خبر توگ لعنت یزید بوینوندا قلن انجین نشان شام و سهر اولا عبرت نماد در آینه باق آیندلر ده اهل نظر جره قابیلدن یزیده کمین نقدر زنه در جروح کفر یا که ها دیدن یا که ها دیدن حسینه کمین اولا مظلوم مرنم آینگر بیلنه خد ظالم مظلوم جرونه فرگیم مؤمن و کافر خیمنم پردسنده یاندرما برچکم نقشلر می چکیم نقشا ای جفا گستر کربلانو تمام باقی اصیم نقشد من بسان صورت کر جرالر کم کمه ورور سیلی نیره ایدر گزم به خاطر زر تطلب بغض و رگتیل جلو وحده لا اله الا هو آخره شمری نابه کار و دقا یاندو بو کیمه پردسن ساخلا اینیم پردسنده نقاشی زنده اوشم بساط آشورا رسمه دین بیرنی چه یانان خیمه دورسی اینی محشر کبرا شوله زردن کمر مشارندن دوری اخیامه نقش شلا زیبا قچقست حالتنده اهل حرم قوهقو صورتنده قومی دقاست هرده گز ات ایادون altında سسلیه با امه جه بابا دیرمین الاتانده مذر ندیه باشم اتو بیاد نقش اولا کهنه بیر تیکانلی آغاز گوشه رزمی گهده ناو پیدا وسطنده تیکانلی شاخلرن گیزلنن او عروسی بختگرا Göre bir nanecip uzaktan onun yete garetiyle vaveyla. Kaçan ismetli kız, kovan cellat, elleri başta dilde ya Zehra. O siyah dil bu bineva tersu vahdehu. La ilahe illallah. Haralar dolar. Dedi zalim Huday Ekber'e bak. Dedi zalim Huday Ekber'e bak. Pence-i intikam davara bak. Ben arusam kulağıma bakma. Oh, my boy.
من عروسم، من عروسم، گلاغ مباخما حرمت اجرتی پیغمبر باخ سیل ورمت در بگوشوارم ماجرای بطول ادهر باخ باور نخت ساندن خبران چون جزا سین گرب و کفر خلوم گشت دیم مخشر با جد آسف جرد گوش وارسیو دید یارم فلچ ده ایشلر با امس باشنی دلوش ده آلب سشکل الله بنات هیدر با دمرم باش اتوخ دی تازه جلین قلاق یاره گزده گانتر با دمیرم باش اصوب دی تازه جلیم گلاغ یاره یزده قام ترباق قرخودن تیتریر حیال بلان برگی نانا مثالی پنشرباق دن بدن مادر استیر مننن چرخ دی رحم و صفلی پرورباق نو عروس نگاه دلوم گیسون وحده لا اله الا الله یوخ دیان شمر ظلم ال ورما قلب اهل جهان یاندırما çok kızın korkudan dili tutulup diye bilmir bizi korkma korkma bu şirin dil vali dile geldi bir şirin dil dile geldi öldürürsen dedi yubandırma olanımdan ne istesin de verin olanımdan ne istesin zalim de verin bu sınıf geldi bir de sındırma bir Arap soydu kuş varaların o mene çiğni vırdı sen vurma öz yolumdan beni dayandırma ama sine de ködüm çok ay ebun abad aziz olasan ama sine de ködüm çoktur aşkimi alemi aşkimi alemi boyandırma ha sili vursun sili vursun içinden o yolunu beni köllerde çok dolandırma vur ölüm sili vurma vur ölüm sili vurma kür yüzüme niye tay tuşundan beni utandırma Oh!
کرد نبی من آل رسول کاسه صبر می جلاندرما هر نیم واردی الف و ادور وحده لا اله الا الله هنسی ارو مکان اطهر تک پاک در خانه پیمبر تک burada ot vurma bir dayan zalim gər müsəlmansan olma kafir tək görəsən bu yaşıl tənabiləri şəhbər Cəbrəili davar tək bax ot içrə Hüseyn balalarına kəhkəşanda dağılmış əxtər tək çölə gərbatsa qəmçi yandıracaq yanacaq qalsa mord bir pərtək Soyan 15 dəvi savara qani, soyulan nazidana duxtar tək. Heyf naməhrəmin, ağalan, heyf naməhrəmin, əlin qoymur, qoyan gəlbinə bərader tək. Görə ondan necə uxurda qızın, çobalur gəlbi hey kəbutar tək. Bu qıza sili dəysə gör neynər, olu ruxari nili madər tək. Deyilər, nəvəni oxşadar, nəvəni oxşadar böyük nəniyə, vıra kim sili gər o kafər tək. Qaçan adın uşaq qovan kədhu, vəhdəhu la ilahə illahu. Balalar axtarırdı meydani neyzə, neyzədə tapdılar o sultani. Qiyamət elədilər. Hop, nədirə tapdılar? Biri səsləndi, harda sən əmmə, dadə gəl, tapdım indi babani. Bir səsləndi ardasan, əmmə dadə gəl, tapdım indi babamı. Belə vazəhdi tazə zibh olunub, süzülür neyzədən axur qani. Neyzədara gəl iltimas eləyək, verə bir ləhzə bu ləbət şani. Neyzəni görsünün əmək çıplar, Səndə sir çəkmir ruhi sultani Ox ötən səcdə qahi bizdə ötək Hifz edə cürməti şəhidani Amma ləblərin sil diyəndə ya Rəbbi Ləblərin sil diyəndə ya Rəbbi Etsün asudə zikri sübhani İsladab göz yaşilə ləblərini Qureyb da, qurmuş ədəm baxma. İsladan göz yaşıl ələblərini, oxuya aşıqanə Qur'anı. Dişlərindən o qanlı toprağı sil, xəlqə can baxş ola xoş əlhani. Bir də bizdən cilayə eyləməsin, görsə xuli evində zəhrani. هر لحظه گوله به حق و وحده لا اله الا الله دور دنده ستاره لر ماهی نیزده آغلده لر و شاهی خیمه گاهن جرنده شوله لرین ارشه او زدی شوله آهی جزلرن اصلی بیر جوه باختی انتقامه چغردی اللهی یعنی ای حی قادرو قهار حادی کل ماهم تا ماهی هر زمان آه چشسه بیر مظلوم جوشه در بحر غیرت اللهی هر ملکتن جوار رحمت و
آه مظلوم تز تپر راهی احجمل حاکمین گزیلم باخت اله مغلوب شمر خود خواهی آلمن آمدن بو بی ایمان سلد زلمیل اسمت اللهی حرمت زینب ایله کلسومی حد کدر با کمال آگاهی خرده قزلارمین گناهی ندر سرالور هر گرم بودم راهی او دل آزار زینبم دیجون وحده الله اله الا هم شین من گز یشم لام بایام نیم نیم خریم ایتم آسان گز یشم لام بایام نیم نیم نیزه باشم دایام نیم نیم شخصن ادگاه دیل قرآن پاشتانه بایام نیم نیم اولر اسمای آلم استبدال شهرلرده دولم نیم نیم نمیشم زنده با تر بیجاد نمیشم زنده با تر بیجاد سوزم اشته بایام نیم نیم Müzevi kadir olaydın, sana kişelerle kızım, vereydim sana azizim han. Saç diyenle anam Hüseyin'im vay, hakikat olacak, saç diyenle anam Hüseyin'im vay, göz alsın ben uyanmayayım. İnanın